Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa ahli baitihi al-mutahhirin, amma ba'd. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. الحديث أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. صدق الله العظيم. Fadilatul Muhtaram Tuan Imam, sahabat saya Ustaz Muhammad Nasir bin Utut, yang kami muliakan Tuan Imam Haji Hanif, barisan IJK Masjid Al-Mujahidin, tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita bersyukur kehadirat Ilahi di minggu pertama bulan Rabiul Awal yang terkenal dengan bulan keputraan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nampaknya tuan-tuan dengan saya masih dibagi peluang lagi oleh Allah untuk meneruskan perjalanan hidup dengan lebih baik. Kita isi pada malam yang baik ini dengan melangkah ke rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidakkah langkah itu disenaraikan dalam hadis adalah langkah yang terbaik? Apabila kita angkat kaki, Allah angkat derajatnya. Apabila kita turunkan kaki yang sebelah, Allah ampunkan dosa-dosanya. Berikutnya kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuan-tuan dengan saya masih lagi dalam keadaan sedar, diperdengarkan oleh muadzin lauman azan dengan begitu indah sekali. Kita bukan hanya menjawabnya, tetapi ikut seruan azan itu. Sampai masanya kita terus sholat jemaah dengan begitu tenang dan nyaman di ruang yang begitu besar ini. Tidakkah ini semua sudah dikira ibadah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Berikutnya paling indah sekali, tuan-tuan dengan saya dibagi peluang oleh Allah untuk i'tikaf. Tidak ada ibadah dan tidak ada tempat yang diperbolehkan untuk i'tikaf melainkan buyutullah ataupun rumah-rumah Allah. Tentu bukan hanya tuan-tuan melangkahkan kaki kanan masuk, kemudian diawali dengan sembahyang tahiyatan masjid. Berikutnya kita niat i'tikaf yang dianggap adalah ibadah tersendiri. Sembahyang sunat tahiyatan masjid adalah ibadah lain. Niat i'tikaf adalah ibadah lain. Merapatkan shaf dia adalah ibadah lain. Salat berjamaah berzikir dia adalah ibadah lain. Kepuncaknya kita dapat membantu majlis ilmu yang dianggap adalah taman-taman syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk itu kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita dapat menikmati suasana majlis yang baik ini, dan tidak ada keberuntungan melainkan orang-orang yang berilmu. Sehingga Allah mengeluarkan dalam ayat sampai menggunakan kalimat istifham. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Katakan Muhammad,
adakah sama orang yang berilmu dengan orang yang tak berilmu? Dan kita tahu apabila Allah memperkenankan malaikat Jibril kepada Rasulnya yang mulia Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Jabal An-Nur, tidakkah itu juga Allah mengawali kepada Nabi yang berkaitan dengan ilmu pengetahuan? Iqra. Maksudnya dia adalah bacalah Muhammad. Membaca dalam arti memahami apa seruan yang akan dibaca, memaknai, dan kita terus melangkah apa yang ada pada ilmu pengetahuan. Maka itu tidak kurang lebih daripada 800 ayat ataupun 800 kalimat dalam Al-Quran dengan kalimat yang mustaq. Allah ulang ilmu pengetahuan. Dan kita tahu kata Sayyidina Ali, al-ilmu yahrusuka wa anta tahrusul mal. Apabila ditanya tentang mana yang lebih baik antara jutaan ataupun bilion harta yang ada pada manusia dengan ilmu pengetahuan, jawaban Sayyidina Ali cukup mantap dan tegas. Al-ilmu yahrusuka, ilmu akan sentiasa mengawal 24 jam dalam kehidupan, sedangkan harta kamu sibuk untuk menjaganya. Dikhawatiri diculik oleh orang, ataupun diambil oleh orang, ataupun dirumpak oleh orang lain. Dari jawaban Sayyidina Ali yang begitu hebat ini, kita dapat tahu bahwa manusia yang hebat adalah manusia yang berilmu. Sehingga dikatakan dalam konteks ayat Al-Quran, dia adalah tidak ada tebingnya. Apabila semua lautan digandakan 7 lautan, dijadikan tinta untuk menulis ayat-ayat Allah, sampai kering pun tak akan pernah cukup untuk menulis ayat-ayat Allah. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, melalui ayat yang tuan-tuan dengar dan yang saya baca, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah, kata Allah. Siapa agaknya? Man ini adalah, kalau tengok ayat ini adalah disebutkan istifham, bertanya. Tetapi dalam konteks man ini termasuk juga kalimat yang sifatnya dia adalah umum. Sama ada orang yang sudah lanjut usia, atau orang yang sedang belajar, atau sesiapa yang ada ilmu. Allah mengatakan, siapakah yang lebih baik perkataannya? Setiap hari kita mengeluarkan kalimat sejak bangun sampai sebelum tidur. Bercakap dengan sahabat, bercakap dengan istri, bercakap dengan anak-anak, itu tak dinafikan. Tetapi di antara banyak-banyak percakapan yang keluar daripada mulut manusia atau kita sendiri, manakah percakapan yang lebih baik? Manakah di antara kalimat-kalimat, ungkapan-ungkapan perkataan yang lebih baik? Ayat ini mengatakan, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah, dibandingkan orang yang menyeru manusia supaya kembali kepada Allah. Itulah yang namanya adalah dakwah. Tidak ada percakapan yang paling indah melainkan percakapan yang mempunyai arti mengajak insan untuk mentauhidkan Allah, la ilaha illallah. Tidak ada nilai setiap kalimat yang keluar daripada mulut manusia yang paling indah melainkan kalimat itu adalah orang-orang yang menyeru manusia ke jalan Allah. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila shalihan, dan kemudian beramal saleh. Manakah yang lebih baik daripada perkataan yang ini kemudian berlengkap dia beramal saleh? Ada dua perkataan, ada dua persoalan. Pertama, menyeru, mengajak, membimbing, membaca ayat-ayat Allah, memperkenalkan ayat-ayat Allah, memberikan pemahaman ayat-ayat Allah, kemudian mengamalkan ayat-ayat Allah. Waqal, dan dia tegas mengatakan, innani minal muslimin, sesungguhnya saya adalah sebagian daripada orang-orang yang Islam, orang-orang yang beriman, orang-orang yang taat. Dengan prinsip yang begitu kuat, waqal, dia tambah lagi, saya adalah orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Mesti menegakkan kalimat ini. Rupanya dasar surat Fussilat ayat ke-33 ini, tuan-tuan, ada di antara perkataan, ada di antara suara, di mana oleh para ulama dikatakan di sini adalah dasar daripada Al-Quran yang berkata
berkaitan dengan azan. Sehingga orang-orang alim termasuk Profesor Dr. Almarhum Syekh Wahbah Az-Zuhairi memberikan tajuk khas tentang azan. Azan adalah satu kalimat yang sama, tetapi laungan ini sentiasa gemuruh di seluruh dunia, mengajak manusia ke jalan-jalan yang benar. Dan kalau tema ini dalam konteks percakapan yang dimaksud dalam tajuk ini, dalal Quran was sunnah wal ijma' ala syar'iyyati adzan. Jadi ayat tadi bukan hanya berkaitan dengan orang yang mengajak saja, tetapi ini adalah satu syariat khas yang berkaitan dengan azan. Orang berpikir kalau disebut azan dia adalah tugas kepada Bilal, sama sekali tidak. Orang berpikir azan adalah tugas orang yang dibagi tugas, sama sekali tidak. Muslim mesti tahu azan. Sehingga di sini nanti kita akan bahas bagaimana hukum azan. Adakah dia wajib atau adakah sunnah? Berikutnya, manakah dasar-dasar yang dijadikan rujukan untuk azan? Bolehkah orang yang tidak ada wudu untuk berazan apabila masuk waktu? Adakah sembahyang yang diqadha? Patutkah dia azan dulu atau iqamah sahaja? Kemudian berikutnya, bagaimana kalau tengah membaca Al-Quran kemudian bersamaan dengan laungan azan? Adakah kita akan meneruskan bacaan Al-Quran? Berikutnya, apa sunat-sunat tatkala azan? Berikutnya, adakah menjawab azan itu wajib ataupun sunnah? Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Berikutnya, apa makruh ketika mendengar azan ataupun ketika melakukan azan? Berikutnya, begitu hebat sekali imam ini. Bolehkah azan dalam keadaan sambil berjalan ataupun dia duduk? Berikutnya, siapa yang paling layak untuk melakukan azan? Sebabnya apa hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala? Azan bukan untuk bagi tahu masuknya waktu, tetapi kita diajar oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apabila anak kita baru lahir. Dia bukan untuk menentukan masuknya waktu, tetapi diajar oleh Nabi, anak yang baru lahir disunatkan telinga kanan untuk diazankan. Siapa yang mengazankan, adakah dia bilang? Tidak. Setiap ayat. Jadi azan mesti diketahui syarat sahnya, sunat makruhnya bagi setiap muslim. Oke. Kemudian dari konteks azan, apa kelebihan azan? Kita tengok satu persatu insyaallah pembahasan ini, walaupun mungkin tidak sampai selesai, sekurang-kurangnya kita ada benda berkaitan dengan azan. Yang pertama, dikatakan bahwa azan disyariatkan sebab dasar tadi. Dasar yang pertama, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah, ayat yang pertama. Yang kedua, wa adhanun minallahi wa rasulihi ila nas, surat At-Taubah. Wa adhan, Allah sebut azan. Berikutnya, wa adzin fin nasi bil hajj. Dalam Al-Quran berarti kalimat azan sudah disebutkan khas oleh Allah, bermakna dia menyeru. Tetapi dari sudut hadis kita tengok, ada dalam kitab Bukhari Muslim, Nabi menyebutkan, idza hadaratis shalah falyu'adzin lakum ahadukum wa liyummakum akbarukum. Hadis ini kita tengok status dia, riwayat Malik bin Huwairith, kitab Nailul Awtar, juzuk kedua, buka surat 32. Ayat ini mengatakan, apabila masuk waktu sembahyang, falyu'adzin lakum ahadukum, dan dikata hendaklah salah satu dari kamu semua melakukan azan. Yang kedua, dan hendaklah yang jadi imam adalah orang yang paling alim ataupun yang umurnya lebih panjang atau lebih tua daripada orang yang lagi muda. Ini dasar azan dari sudut hadis. Kemudian yang kedua, dasar azan yang kedua, ada hadis Abdullah bin Zaid yang berkaitan dengan kaifiat cara azan.
yang berkaitan dengan yang ada salah seorang sahabat bermimpi, kemudian mimpi itu dikuatkan oleh Umar bin Khattab. Hadis itu agak panjang. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, "Innaha la ru'ya haqqin insyaallah." Apabila ada laporan sahabat bermimpi tentang azan dan Umar pun bermimpi tentang azan, Nabi memberikan komen, dia adalah ru'ya yang hak, mimpi yang hak. Kata Nabi, "Faqum ma'a Bilal." Hendaklah kamu bangun dan bangunkan Bilal. Fa'alqi ma 'alaihi ma ra'aita. Katakan kepada Bilal dan ucapkan apa yang kamu sebut, bagi tahu kepada Bilal. Fa innahu adda sautan minka. Sebab Bilal suaranya lagi kuat. Dua dasar hadis ini berkaitan dengan azan. Kemudian begitu juga rawal Bazzar anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam uriya lailatul Isra. Kemudian pada malam Isra Nabi ditampakkan pada malam Isra. Kemudian wa asma'ahu musyahidatu fawqi sab'a samawat, dan diperkenalkan fawqa sab'a samawat, di lapisan 7 langit Allah Subhanahu wa taala. Thumma qaddamahu Jibril. Kemudian malaikat Jibril menyuruh Nabi supaya ke hadapan menjadi imam. Fa amma ahlas sama, kemudian ahli-ahli langit dia mengikut apa yang disuruh oleh malaikat Jibril supaya menjadikan Nabi sebagai imam. Wa fihim Adam, di situ ada Nabi Adam. Wa Nuh alaihissalam, begitu juga Nabi Nuh alaihissalam. Fa akmala lahu Allah syaraf ala ahli samawati wal ardh. Jadi ini hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini berkaitan dasar-dasar tentang azan. Jadi namanya azan ini sesuatu yang sangat besar. Dari sudut pahala dikatakan bahwa law ya'lamun nas ma fi nida was-saff al-awwal thumma lam yajidu illa an yastahimu alaihi lastahamu alaihi. Ini hebatnya orang-orang yang tukang azan atau orang yang membiasakan azan. Dalam hadis yang sahih ini muttafaqun alaih an Abu Hurairah. Hadis ini ada dalam Bukhari dan kitab Muslim. Artinya macam ini, seandainya manusia tahu, Nabi sebut manusia, artinya semua umat Nabi. Ma fi nida, apa sebenarnya azan itu? Seandainya manusia tahu betapa besarnya orang yang memanggil orang supaya dia menunaikan ibadah salat, dengan istilah dia adalah menjadi muazzin. Kemudian, dan seandainya manusia tahu betapa besarnya orang apabila sembahyang berada dalam shaf pertama. Tsumma lam yajidu illa an yastahimu. Kemudian dari banyaknya orang yang mendaftar supaya menjadi muazzin, dari banyaknya orang semua berpusu-pusu nak berada dalam shaf pertama, tidak ada lain melainkan ayastahimu, mesti diundi. Sebab terlalu ramai orang yang kena azan. Kemudian tak ada dua, melainkan hanya seorang saja. Tentu supaya tidak terjadi pergaduan maka diundi. Seandainya mereka tahu fadilat azan, melalui undian pun mereka akan masuk undian supaya terpilih. Begitu juga ashab yang pertama. Lastahammu alaih, niscaya mereka itu akan ikut dalam percaturan supaya dipilih menjadi muadzin dan berada dalam shaf pertama. Atas dasar ini hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, betapa besarnya pahala orang yang sentiasa azan. Hadis yang ketiga, al-muadzinuna atwalun nas a'naqan yawmal qiyamah. Hadis ini rawahu Muslim wa Ahmad wa Ibnu Majah an Muawiyah dalam kitab Nailul Awtar juzuk kedua buka surat 33. Tengok ayat ini, dikatakan bahwa orang-orang yang azan, yang sentiasa melakukan azan, tak kira di masjid ataupun di surau ataupun di rumah, la haula wala quwwata, atwalun nasi a'naqan yaumal qiyamah. Apabila datang dahsyatnya hari kiamat, mereka adalah orang yang paling panjang lehernya. Maknanya orang itu dilainkan oleh Allah nanti di hari kiamat dari mulianya.
Orang yang azan seakan-akan orang yang lain tidak nampak wajahnya, tapi orang yang azan akan ditampakkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu hebatnya orang yang sentiasa azan. La haula wala quwwata. Kita akan bongkar rahasia ini supaya kita tahu, ataupun anak-anak kita kadang-kadang sebagian tak pernah azan langsung, sebagian tak tahu langsung, sebagian tak ambil peduli langsung. Rupanya betapa besarnya pahala orang yang azan, sampai bukan hanya di dunia, akan tapi nanti di akhirat mereka ada nilai tersendiri dan diasingkan oleh Allah. Tandanya dibagi tanda khas. La haula wala quwwata illa billahil azim. Bahkan dalam hadis marfu riwayat lain, riwayat Ibnu Majah dari Ibnu Abbas, faman adzana sab'a sinin muhtasaban kutibat lahu bara'atun minan nar. Sesiapa yang hidupnya sepanjang 7 tahun sab'a sinin, tengok ini, sentiasa mewakafkan dirinya untuk azan, cukup azan saja, kemudian kutibat lahu bara'atun minan nar, Allah akan masuk senaraikan mereka adalah bebas daripada api neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin, ini dari sudut fadilat dan dasar-dasar azan. Azan tidak semestinya orang itu sedang suaranya, sama sekali tidak. Azan adalah hak semua muslim. Jadi sebutannya baik, kemudian niat orang itu adalah baik. Maksudnya semua orang ada ruang untuk melakukan azan. Mereka situasi zaman modern mereka sudah dilantik, itu khas, memang khas. Tapi di luar yang tidak dilantik, mereka juga ada hak. Seandainya berhenti di mana, atau berada di rumah mana, berada di rumah adik-beradik, masuk waktu, dia ada hak. Sebab terlalu besar pahala orang yang azan. Oke, sekarang hukum azan. Oke, sebelumnya qala al-Hanafiyyah Imam Abu Hanifah, al-iqamah wal imamah afdalu min al-azan lianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa khulafa tawallaw al-imamah wa lam yatawallaw adzan. Ini pandangan Abu Hanifah, cumanya dia kata iqamah dan menjadi imam tetap lebih baik daripada azan. Kedudukannya, maksudnya kedudukannya, kalau dia jadi imam tetap lebih baik daripada orang yang azan saja. Cuma ada hadis yang lain yang disebutkan oleh Nabi, al-imamu dhamin. Imam adalah yang bertanggung jawab membawa makmum. Wal muadzin mu'tamin. Orang yang azan adalah orang yang mendapat amanah. Maknanya dua-dua adalah baik. Berikutnya, Allahumma arsyid al-a'immah, ya Allah, berilah petunjuk orang-orang yang sentiasa menjadi imam. Waghfir lil mu'adzinin, ya Allah, ampunkanlah dosa-dosa orang yang selalu azan. Kesimpulannya, seakan-akan tidak ada beza antara orang yang biasa azan dengan orang yang biasa jadi imam. Hebat sekali, sangat-sangat hebat sekali. Saya katakan tidak ada ruang yang terbaik kepada saya, tuan-tuan yang sudah menjadi ayah, untuk bagi tahu kepada anak betapa pentingnya menguasai azan. Begitu juga menjadi imam. Oke. Al-adzan wal iqamah indal jamhur ghairul hanabilah wa minhum al-kharqi al-hanbali sunnatul muakkadah. Dari sudut hukum pandangan ulama mazhab, saya masuk hukum pandangan Abu Hanifah, pandangan Imam Syafi'i, pandangan Imam Malik rahimahullah ta'ala, hukum azan adalah sunnah muakkad. Seakan-akan sudah dekat kepada yang wajib. Tapi kepada siapa? Dirijal, kepada lelaki, jama'atan fi kulli masjid lis salawatil khamsi wal jum'ah duna ghairah. Maksudnya azan yang untuk disimpulkan di sini untuk sholat jamaah sebagaimana di bawah di masjid dan surau. Begitu juga di sini adalah untuk sholat Jumat. Ini untuk yang sholat jamaah dan untuk sholat Jumat. Sholat al-khamsi 5 maknanya untuk sholat fardu. Untuk sholat sunat sama sekali tidak ada. Semua sembahyang sunat tidak perlu azan dan tidak perlu iqamah. Yang sunat itu, yang sunat muakkad
adalah sholat jamaah 5 waktu. Begitu juga sholat Jumat. Tonton kenapa? Ya paham termasuk saya. Kewajiban sholat Jumat dengan kewajiban sholat zuhur dia adalah dua kewajiban yang berbeza. Tak boleh berpikir, oh Jumat, kemudian sudahlah kalau Jumat mesti ada azan. Memang benar. Tetapi kewajiban Jumat ayat lain, hukum lain. Kewajiban kemudian sholat zuhur dia adalah hukum lain. Sebab ada masanya orang itu tidak sholat Jumat tetapi sholat zuhur. Contoh sebagaimana orang musafir dan lain sebagainya, ataupun dia orang sakit, atau terlalu hujan lebat, ataupun ada ilat-ilat yang lain. Jadi kewajiban sholat Jumat dengan kewajiban sholat zuhur adalah dua kewajiban yang berbeza. Sehingga ada hukum khas untuk sholat Jumat. Itu adalah jelas. Jadi dalam konteks yang dimaksudkan oleh pandangan Abu Hanifah, Imam Syafi'i, Imam Malik yang dikatakan sunat wakaf untuk salat 5 waktu. Begitu juga untuk salat Jumat. Yang lain tidak. Salat jenazah tidak perlu azan. Kemudian begitu juga salat witir tidak perlu azan. Salat Idul Fitri, Idul Adha tidak perlu azan. Al-Kusuf, salat gerhana matahari, wal khusuf gerhana bulan tidak perlu azan. Wat tarawih, salat tarawih tak perlu azan. Al-janazah, salat janazah tidak perlu azan. Dan sembahyang yang tidak perlu azan ini perlu ada kalimat lain sebagai ganti daripada azan. Sehingga dikatakan apa dia? As-salatu jami'ah, as-salatu jami'ah. Tidak perlu azan dan tidak perlu iqamah. Sehingga kalau kita salat tarawih, yang azan dan iqamah adalah salat isya. Untuk salat tarawih tidak perlu itu, dan mencukupi daripada azan dan isya dan iqamah yang isya. Lalu apa gantinya? As-salatu jami'ah. Begitu juga kalau ada jenazah. Mana dasarnya? Lima rawal Bukhari wa Muslimin an Abdullah bin Amr qala lamma kasaf asy-syamsu wahda ahdi Rasulillah nuaddi shalah jami'ah. Tatkala anak Rasulullah yang namanya Ibrahim meninggal dunia, dan ketepatan ada sedikit kontroversi daripada pada orang Arab jahiliyah yang dikatakan mereka memanca, mereka menghina bahwa adanya gerhana ini disebabkan meninggalnya anak Nabi yang namanya adalah Ibrahim. Sama sekali dia adalah tidak. Hasil perkawinan dengan Maria Al-Qibtiyah. Dia tidak ada kena-mena, turunlah ayat. Dan ayat ini apabila terjadi gerhana itu dan Nabi menyeru kepada sahabat orang Ansar dan orang Muhajirin di Madinah, apa perkataan yang disebutkan oleh Nabi? As-salatu jami'ah. Itu jelas. Kemudian hadirin, dalam konteks ini inilah yang disebutkan oleh para alim ulama dalam konteks ini bahwa hukum azan adalah sunat muakkad. Wa adhafa asy-Syafi'iyyah wal Malikiyah. Imam Syafi'i dan Imam Malik berpandangan dalam konteks ini, dia menambah keterangannya annahu yustahabbu al-iqamah wahdaha lal adhan lil mar'ah aw jama'at an-nisa man'an min khawfil fitnah biraf'il mar'i as-sawti bihi. Jadi pandangan Imam Syafi'i dan Imam Malik cumanya apabila perempuan semuanya akan melaksanakan ibadah, katakan masuk zuhur, di situ tidak ada lelaki. Adakah dia perlu azan? Adakah iqamah saja? Pandangan Imam Syafi'i dan Imam Malik, kalau untuk semua perempuan dikatakan jama'atun nisa, dia mencukupi iqamah saja. Iqamah saja, tidak perlu ada azan sebab semuanya adalah perempuan. Itu jelas. Ini pandangan Imam Syafi'i dan Imam Malik. Sunat iqamah saja, tidak perlu azan walaupun semuanya dia adalah perempuan. Kalaupun dia sudah masuk waktu, akan tetapi pandangan Imam Abu Hanifah lain. Adakah perlu iqamah? Qala al-Hanafiyah innahu tukrahul iqamah kal adzan lin-nisa. Pandangan Abu Hanifah dia agak strict sikit.
dia agak, ya maksud saya dia agak kuat dalam konteks larangannya. Abu Hanifah berpandangan kalaupun sesama perempuan pun tidak perlu iqamah, apatah lagi azan, bahkan hukumnya dia adalah makruh. Ini pandangan Imam Abu Hanifah rahimahullahu ta'ala. Hadis yang digunakan oleh Abu Hanifah ada riwayat daripada Anas dan Ibnu Umar min karahiyatiha lahunna wa li'anna mabna halihinna 'ala as-satr wa raf'u sawtihinna haram. Ini ada yang pandangan daripada sahabat yang cukup hebat ini Ibnu Umar daripada riwayat Anas bahwa perempuan dicipta oleh Allah dalam keadaan mesti sir, dia lebih banyak kepada dibalik sebaliknya tabir. Wa raf'u sawtihinna haram, apabila perempuan menguatkan suara hukumnya dia adalah haram. Ini pandangan yang diambil oleh Abu Hanifah. Sehingga apabila jemaah akan didirikan semua perempuan tidak perlu azan dan tidak perlu iqamah. Itu satu. Yang kedua, adakah kalau kita akan mengqadha sembahyang ini, adakah orang yang seorang dia sembahyang seorang tidak jemaah ataupun orang ramai itu dia semuanya mengqadha sembahyang, adakah perlu azan juga sembahyang yang akan diqadha? Ini sangat penting. Yang tadi apabila masuk waktu kita azan. Sekarang persoalannya, katakan ada seseorang dia mesti qadha sembahyang itu, sebab dia ada barangkali tertidur ataupun lupa. Sebab untuk sembahyang hanya dua saja, sama ada dia lupa, apabila dia ingat wajib sembahyang. Katakan dia tidak sembahyang zuhur sebab lupa, ingat waktu asar, lepas sembahyang asar baru ingat. Adakah dia yang akan mengqadha zuhur mesti azan ataupun tidak? Ini persoalannya. Hadirin yang dirahmati Allah, al-mu'tamad 'inda Syafi'i, mengikut pandangan Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala, annahu yustahabbu aidan al-azan wal iqamah lil munfarid aidan adaan atau qadaan. Pandangan Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala, Imam Syafi'i dalam hal ini dia sangat kritikal sekali, sangat ketat. Yang tadi azan adalah untuk jamaah, iqamah adalah untuk jamaah. Lalu adakah kalau orang itu akan sembahyang seseorang, tidak ada orang lain, adakah dia perlu untuk azan dan iqamah? Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala dalam konteks ini tetap sunnah bagi orang yang akan sembahyang seorang, kemudian apa yang disunatkan untuk azan dan iqamah. Begitu juga apabila akan mengqadha sembahyang. Katakan semacam tadi, dia lupa tak sembahyang zuhur, ingatnya waktu asar, lepas sembahyang asar baru ingat. So memandangkan azan zuhur sudah lepas dan dia tidak melaksanakan sholat zuhur, walaupun untuk seorang itu yang akan qadha zuhur tetap sunnah azan dan iqamah. Ini pada siapa? Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala. Walaupun kepada kalian yang barangkali ilmu ini tidak sampai, ya sudah qadha, kemungkinan hanya iqamah saja, atau mungkin juga dia tidak iqamah langsung ke qadha. Sebenarnya tidak. Tetap yang terbaik pandangan Imam Syafi'i, qadha sekalipun dia tetap sunnah azan dan iqamah. Tuan-tuan boleh cek dalam keterangan ini Fiqhul Islam Mu'adilatu ke surat 595 juzuk pertama. Lalu bagaimana? Wa yarfa'u sawtahu illa idza kana di masjidin waqa'at fihi jama'ah li'alla yatawahhamuna as-sami'u dukhula waqti al-qur'an. Jadi melainkan dia tidak perlu dikuatkan azan, dia akan sembahyang seorang, sedangkan masjid sudah azan. Untuk yang seorang ini tidak perlu menguatkan suaranya. Dikhawatiri kalau ada azan yang seorang ini, orang lain yang tak tahu dikira masuk waktu lain. Jadi mencukupi
dia saja yang mendengar suara azan dia. Ini sangat penting, ini saya rasa jarang pembahasan ini dibahas dan jarang kita buat. Sebenarnya ini adalah sunnah. Maksudnya kalau sudah dengar azan di mujahidin, kita akan sembahyang seorang, maka kalaupun hukum asal sunat azan dan iqamah walaupun akan sembahyang seorang, yang asal azan mesti dikuatkan. Untuk orang yang akan sembahyang seorang, sunat azan tetapi tidak dikuatkan suara itu. Dikuat ini kalau dia dikuatkan, ada orang lain yang tak paham dikira sudah masuk waktu lain. Jelas? Jadi ini sangat penting sekali untuk memahami persoalan-persoalan yang disebutkan dalam konteks ayat-ayat sebagai ini. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ada riwayat yang agak hebat sekali dalam konteks ini bahwa lamma warada fi fadl al-adhan min al-ahad sabiqa wa minha ma rawahu al-Bukhari an Abdullah bin Abdurrahman bin Abi Sa'd أن أبا سعيد الخضري قال له إني أراك تحب الغنم والبادية فإذا كنت في غنمك أو باديتك فأذنت للصلاة فارفع صوتك بالنداء فإنه لا يسمع مد الصوت المؤذن جن ولا إنس ولا شيء إلا شهد لك يوم القيامة سمعت برسول الله. Ini lagi ada seorang sahabat yang namanya Abu Sa'id Al-Khudri, sahabat yang cukup hebat sekali. Tuan-tuan boleh cari siapa beliau ini, sangat alim al-allamah, sahabat Nabi, perawi hadis. Abu Sa'id Al-Khudri keilmuannya hebat, perjuangannya dia adalah hebat. Dia mendengar daripada Nabi Muhammad SAW style azan itu macam mana. Ini dikatakan bahwa dia berbicara kepada seseorang. Begitu seorang itu adalah sahabat, pekerjaan sahabat itu adalah mengembalakan kambing. Kita tahu di Jazirah Arab, tugas-tugas dia agak berat apabila mengembala kambing ataupun unta. Tentu dia berada di tempat yang jauh daripada orang-orang ramai. Inni awaka tuhibbul ghanam wal badiyah. Dia kata, fa idza kunta fi ghanamika aw badrin. Kalaupun kamu sedang mengembala kambing ataupun kamu berada di hutan belantara yang sangat tebal ataupun berada di padang sahara yang cukup tajam dan luas, fa'adzin lis-shalah. Kalaupun kamu seorang, hendaklah kamu azan untuk menunaikan sembahyang dan kuatkan suara. Alasannya apa? Kenapa azan perlu dikuatkan dalam situasi itu? Walaupun dia tahu tidak ada orang, yang ada hanya binatang-binatang ternak. Apa maknanya? Dia yakin takkan ada orang lain. Kita tahu kalau padang sahara itu cukup luas sekali. Saya ambil tahu sebab ya macam mana kedudukan. Sudah Isya. Jadi ini hadirin sekali lagi insyaAllah perkara ini akan saya sambung dalam masa ke semasa, walaupun agak banyak pendapat-pendapat yang berkaitan. Ini kesimpulannya, azan adalah ibadah yang sangat besar. Hukumnya ada jelas, kemudian kaifiatnya insyaAllah nanti bagaimana pandangan Imam Malik, bagaimana pandangan Imam Ahmad bin Hanbal, dan sekali lagi syarat-syarat azan dan makruh-makruh azan, juga sunat-sunat azan. Alhamdulillah, insyaAllah mudah-mudahan sedikit ada manfaatnya, dan semoga tuan-tuan sentiasa menjadi hamba Allah yang sentiasa senang dengan lauman azan dan menyuruh anak cucunya supaya membiasakan azan. InsyaAllah sampai sini dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.